svakalegu leikur, þeir byrjuðu rosalega vel. Þeir viltust íta þeim út öllu því sem þeir voru að gera og hérna... Þó er ekki teka örtum að gera því Já, alveg ekki þar. Í byrjunni náðu að spila þetta svolítið okkar fórsendum. Við vildum halda þeim frá þryggjastæðalínni. Við höfum ekki hleypað upp í hraðan leik. Og það tókst mjög vel til að byrja með alveg svo síðasta leik. Þessi kom svona byrjandi í lok annars leiknika sérstaklega. Og svo við byrjum þriðja. Þessi þeir voru búið að opna okkur trekk í trekk. Og fengum annarkur galopp í þryggjastæðaskot eftir að við þurftum að hjálpa. Eða sóknu á frókust. Og það var bara einhvern veginn á sama tíma voru við ekki að skora. Það var bara að koma hóla sem við bara náðum okkur ekki upp úr. Var ekkert að ganga og svo kom eitthvað fjálströð sem að þeir megi ekki fara í og þá var þeir að hitta. Já, alveg, menn þeir eru þannig að þeir geta snögg hitta og þessu og þurfa lítið pláss og Larry náði nokkur sinnum að koma okkur svona í vonda stöðu bæði sjálfur og fann aðra og hérna, það fengu þeir sjálfströðstu. Þeir hefum bara þetta náðu að halda þessi lengur eins og vorum að gera í byrja, þessi vorum að halda þeim fyrir fram og þetta vorum að verja úr hraðaflöfi og fengu engi hraðaflöfi til að byrja með. Þeir byrjaði það sem vandu að stímast við og það er eiginlega fóruðu svolítið sko og stúta því að það er svona erfitt að halda þeim skilur halda tempónu niður í hann og þeir eru mjög gott lið og það er bara rótt fyrir En þið eru líka með gott lið, það er bara einhvern veginn var ekki að ganga nú Það er svona lífið bara Því ekki rétti nú En hvað er hérna spurning sem brennur á vörum allra? Er Hlynur bæði svona klára sem síðasta tímabil eða? En mjög eðlileg spurninga sem að Þegar svona eiginlega allir í mínum orgöngi, ellin að kalla það á alla velli, einn af öðrum svona, þetta er herramenn. Og ég var nú búin að pælja að spila eitt ári viðbútt. Þetta og... Zlatan er ekki hættur ennþá? Zlatan er svolítið minn maður, hann er ekki hættur. Já. Það hérna, já, fleiri, en eðlileg spurning. En það svona, ég ekkert ágjöf hennast núna, en ég stað líka þetta að ég, hérna, hætti eitt ári viðbútt. Það eru þið gott frumafrí? Það eru sömulegis.